1 października 2024 roku oficjalnie rozpoczęliśmy sezon 2025. Pierwszym ważnym wydarzeniem była rekrutacja do zespołu. Zaczęliśmy ją 30 września, po uroczystej inauguracji roku akademickiego na Wydziale Mechanicznym. Można było nas spotkać przed audytorium imienia Sołtana. Później nastąpiła jej oficjalna część. Stoiska z bolidami na każdym z wydziałów, spotkania ze studentami pierwszego roku oraz pierwsze spotkanie, które odbyło się w dniu 29 października. Październik i listopad spędziliśmy weryfikując regulaminy zawodów na 2025 rok oraz tworząc kolejne wnioski grantowe. W listopadzie zaprezentowaliśmy nasze osiągnięcia podczas gali finałowej konkursu Struna 2024. Grudzień tradycyjnie już stanowił czas podsumowań, rozliczeń oraz odpoczynku świątecznego. Końcówka roku przyniosła również dobre wieści. Otrzymaliśmy informację o przyznaniu dofinansowania w wysokości 315 024,80 zł od Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach projektu Wsparcie studentów w zakresie podniesienia ich kompetencji i umiejętności. Fundusze te zostały przeznaczone nie tylko na rozwój naszych członków, ale także na wyjazdy na zawody, międzynarodowe konferencje naukowe, modyfikacje pojazdów oraz badania naukowe. W styczniu wróciliśmy z nową energią. Jeśli chodzi o dział marketingu, to rok zaczęliśmy tradycyjnie styczniowym finałem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Manufakturze, podczas którego udało nam się zebrać 2664 zł i 57 groszy. Kolejnym dużym i ważnym przedsięwzięciem był marcowy Dzień Otwarty Politechniki Łódzkiej. Podczas niego mogliście wziąć udział w wykładzie, podróży po historii i przyszłości naszego projektu. Frekwencja była tak duża, że nie wszyscy słuchacze mogli usiąść. Na stoisku Wydziału Mechanicznego mogliście natomiast zobaczyć nasz pierwszy projekt, Eco Arrow 1. Pozostałe działy również nie próżnowały. W mijającym roku zespół programistów z powodzeniem opracował wstępny zarys oraz bazową wersję systemu telemetrii, stanowiący solidny fundament dla dalszych prac. Równolegle aktywnie wspieraliśmy inne obszary działalności naszego zespołu w kwestiach informatycznych, zapewniając sprawne funkcjonowanie drużyny. Jeśli chodzi o pojazd Eco Arrow 2 Electric, to przeszedł on szereg zmian. Stworzyliśmy m.in. nowe osłony na przednie koła, zapewniające bezpieczeństwo kierowcom, nowe piasty przednie ułatwiające demontaż kół, nowe mocowanie silnika elektrycznego związane z zmianą jednostki napędowej, nowy układ kierowniczy zapewniający większą precyzję oraz komfort kierowania. Pojazd Eco Arrow 3 również zyskał pewne ulepszenia. Były nimi m.in. nowe piasty zmniejszające luzy na łożyskach, zastosowanie rowerowych tarcz hamulcowych, nowa rozpórka w układzie kierowniczym stworzona z kompozytu na bazie włókna węglowego, poprawiło to sztywność układu, zmiana pasów oraz wykonanie nowych mocowań. Jeżeli chodzi o dział elektroniczny, to najważniejszymi zmianami w pojeździe Eco Arrow 2 Electric były nowy sterownik silnika umożliwiający dokładne zaprojektowanie pracy silnika, jak i nowy przekładniowy silnik w pieście koła, pozwalający nam na mocniejszy start, jak i dłuższe utrzymywanie pędu w trakcie jazdy. W pojeździe Eco Arrow 3 zmieniliśmy wiązkę elektryczną, wprowadzając dodatkowe termistory z możliwością późniejszego czytu danych. Dodaliśmy także możliwość zautomatyzowanego sterowania rozrusznikiem. Oba pojazdy zyskały także nowy, ultralekki i poprawiający właściwości aerodynamiczne lakier. Wykonaliśmy również poprawki karoserii poprzez dolaminowanie niektórych elementów. W międzyczasie otrzymaliśmy wyniki 3 kolejnych konkursów grantowych. Wszystkie pozytywne. Pierwszy z nich to Łódź Akademicka, Naukowa, Kreatywna i Wielokulturowa, organizowany przez Centrum Opus, a finansowany przez miasto Łódź. Otrzymaliśmy 18 000 złotych, z głównym przeznaczeniem na wyjazd na zawody. Drugi natomiast to Studenckie Koła Naukowe Tworzą Innowacje, finansowany ze środków Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Tu udało nam się pozyskać 39 300 zł na modernizację pojazdu Eco Arrow 3. Ostatni z nich to mikrogranty Fundacji Politechniki Łódzkiej, gdzie uzyskaliśmy 9 480 zł na modyfikację obu pojazdów. W maju zawitaliśmy do Warszawy, by wziąć udział w pikniku naukowym Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik. Odnotowaliśmy bardzo wysoką frekwencję, jeśli chodzi o odwiedzających. Również w maju wzięliśmy udział w 2 konferencjach zorganizowanych przez Shell Polska z okazji pierwszego konkursu Shell Eco Marathon organizowanego w Polsce.
Mieliśmy również w planach udział w międzyuczelnianym pochodzie juwenaliowym, niemniej ze względu na informację, która dotarła do nas dzień wcześniej z Politechniki Warszawskiej i wstrząsnęła polskim środowiskiem akademickim, podjęto decyzję o przełożeniu marszu na inny dzień, ale wtedy byliśmy już we Francji. Łódź opuściliśmy 11 maja. 13 maja w godzinach porannych dotarliśmy na miejsce organizacji zawodów Challenge Eco Green Energy w okolicy Nantes we Francji. W pierwszej kolejności przystąpiliśmy do rozstawienia naszego kempingu. Po zakończeniu przygotowań udaliśmy się na tor, gdzie odbywała się rejestracja zespołów. Nie tracąc czasu, rozstawiliśmy padok i rozpoczęliśmy pracę przy pojeździe. Bolid nie wymagał wielu poprawek. Wyregulowaliśmy hamulce, zamontowaliśmy lusterka, wydrukowaliśmy nowe mocowanie licznika rowerowego oraz skorygowaliśmy zbieżność. Dla działu elektronicznego dzień ten upłynął na zaprogramowaniu nowego sterownika silnika i wprowadzeniu ostatnich modyfikacji koniecznych do startu. Kontrolę techniczną przeszliśmy 14 maja, co umożliwiło nam udział w przejazdach testowych. Podczas nich obie kierowczynie miały okazję zapoznać się z torem oraz opracować strategię na przejazdy konkursowe. Tego samego dnia odbyły się pierwsze przejazdy punktowane. Już przy pierwszym podejściu uzyskaliśmy wynik 844 km na litrze. Niestety pojawiły się problemy techniczne związane z napędem naszej strzały. Dodatkowo zmiana ustawienia zbieżności kół podczas przejazdu spowodowała nadmierne zużycie opon, co zmusiło nas do ich wymiany. Zapoznawaliśmy się z możliwościami nowego sterownika, zatem po każdym przejeździe zmienialiśmy ustawienia tak, aby zapewnić odpowiednie parametry podczas przejazdu oraz minimalizować zużycie energii. Taktyka ta zapewniła nam znaczącą poprawę wyniku. Następnego dnia, po usunięciu problemów, wykonaliśmy kolejne przejazdy i zakończyliśmy zawody z wynikiem 2112 km na litrze, co dało nam 5. miejsce na 9 zespołów w kategorii prototypów z napędem elektrycznym. 15 maja opuściliśmy Nantes. Część z nas wróciła do kraju, a część została w słonecznej Francji w oczekiwaniu na zawody Albi Eco Race. Zawody rozpoczęły się 23 maja. Ponownie rozpoczęliśmy od rozpakowania kempingu i padoku. Po południu uczestniczyliśmy w uroczystym pochodzie przez miasto rozpoczynającym zawody. Dział elektroniczny pracował nad odpowiednimi zmianami w ustawieniach sterownika silnika bolidu Eco 2 Electric celem poprawy jego osiągów. Całkowicie zmieniliśmy je względem zawodów Challenge Eco Green Energy. Skupiliśmy się na jak najbardziej płynnym załączaniu się silnika oraz na osiągnięciu jak najwyższej prędkości pojazdu. Pierwszą konkurencją był short run, w którym zajęliśmy 6. miejsce. Następnego dnia odbywała się konkurencja long run. Niestety, przez zmiany wprowadzone celem udziału w zawodach Challenge Eco Green Energy oraz karę za zbyt długie prowadzenie bolidu przez jednego kierowcę, uzyskaliśmy 11. miejsce, które nie zapowiadało dobrej pozycji w klasyfikacji generalnej zawodów. Ostatniego dnia zaplanowano konkurencję slalom. Podczas przejazdu doszło do awarii układu kierowniczego, co uniemożliwiło nam dalszy udział w zawodach. Zawody zakończyliśmy na 11. miejscu. W tym sezonie nie odpoczywaliśmy za dużo. Już 9 czerwca wyruszyliśmy w kolejną podróż. Zawody Shell Eco Marathon odbywały się w tym roku w Polsce, w Kamieniu Śląskim, na torze Silesia Ring, w dniach 10-15 czerwca. Dzięki temu zaoszczędziliśmy sporo czasu na dojazd. Po przyjeździe udaliśmy się do rejestracji, a następnie zajęliśmy się rozpakowywaniem padoku i kempingu. Mechanicznie nasza strzała była w pełni sprawna. Podczas kontroli technicznej organizatorzy nie stwierdzili żadnych uchybień. Jeżeli chodzi o układ elektroniczny, jedynym problemem, który wyszedł na jaw podczas kontroli technicznej, były źle zaciśnięte złącza. Z tego powodu nie udało nam się przejść kontroli technicznej za pierwszym razem, ale po podobnych poprawkach na padoku szybko wróciliśmy na odpowiednie stanowiska i zaliczyliśmy brakujące punkty. Kontrolę techniczną przeszliśmy zatem 11 czerwca, 8 godzin po jej otwarciu, jako 4. zespół z naszej kategorii. Tym samym uzyskaliśmy dostęp do przejazdów testowych. Kolejnego dnia podczas przejazdów testowych okazało się, że czujnik sprzęgła szczytujący pozycję magnesów został uszkodzony. Dokonaliśmy zatem wymiany na nowy, niemniej podczas sprawdzenia poprawności jego działania okazało się, że nie pracuje on poprawnie. W związku z tym podjęliśmy decyzję o naprawie starego czujnika i po lekkiej modyfikacji kodu sterownika sprzęgło zaczęło działać poprawnie. Niestety 13 czerwca okazał się dla nas pechowym piątkiem 13. Mimo braku problemów podczas podejść testowych oraz przejścia kontroli technicznej, została nam ona cofnięta. Organizatorzy uznali, że 5 cm odstępu między kaskiem kierowcy a tzw. rollbarem było zmierzone niepoprawnie podczas głównej kontroli technicznej. Nasz najbardziej doświadczony kierowca, Ola, straciła tym samym możliwość kierowania naszą strzałą. To niestety nie koniec. Kalina, nasz zapasowy kierowca,
Miała również błędnie przeprowadzoną kontrolę. W jej przypadku chodziło o pasy bezpieczeństwa, które powinny być nie tylko bardziej zaciśnięte, ale także pasy naramienne powinny znajdować się w trochę innym położeniu. Te decyzje organizatorów uziemiły nas na ten dzień. Nie straciliśmy jednak nadziei. Pierwszą decyzją była zmiana mocowania pasów naramiennych. Jeszcze tego samego dnia powstał projekt, aby w sobotę rano przejść do jego realizacji. W okolicach południa Kalina została dopuszczona do przejazdów konkursowych. Ola z kolei zmieniła kask w nadziei, że jest choć trochę niższy i również odzyskała możliwość prowadzenia pojazdu. W związku z długością toru i stosunkowo dużą ilością pojazdów dopuszczanych do jazd w jednym momencie, przejazdy były bardzo wymagające dla wszystkich kierowców. Wpłynęło to na ilość wypadków, co ostatecznie sprawiło, że nie zdołaliśmy pokonać odpowiedniej ilości okrążeń w zadanym czasie. Ostatni dzień zawodów przyniósł już poważniejszą awarię. Podczas jednego z przejazdów konkursowych na jej skutek jeden z czujników hala sprawił, że większość magnesów wypadło z mocowań, przyczepiając się do różnych elementów pojazdu, co spowodowało niepoprawną pracę sprzęgła. Niestety zostało już zbyt mało czasu do ostatniego wyjazdu, zatem usterka ta nie miała szansy być naprawiona. Z tego względu podjęliśmy trudną decyzję próby ukończenia przejazdu konkursowego bez sprzęgła. Skręciliśmy na stałe obie starcze. Niestety przez nałożenie się tych wszystkich wydarzeń nie udało nam się ukończyć żadnego z przejazdów konkursowych. Wróciliśmy jednak bogatsi o wiele doświadczeń. W czerwcu zaprezentowaliśmy się podczas seminarium pod tytułem Alternatywne źródła zasilania środków transportu, a na początku lipca wraz z miastem Łódź otworzyliśmy dojazd do S14 podczas wydarzenia Szczecińska na start. Również w lipcu, podczas gdy przyszli studenci Politechniki Łódzkiej oczekiwali w kolejce do złożenia dokumentów, my opowiadaliśmy im o naszym projekcie i zachęcaliśmy do dołączenia do nas już w październiku. We wrześniu zaprezentowaliśmy nasze pojazdy podczas salonu maturzystów oraz wydarzenia Matematyka Wszędzie Ukryta, a także zorganizowaliśmy warsztaty Time to Skill Up w ramach tygodnia międzynarodowych spotkań ECIU. W trakcie całego roku akademickiego 2024-2025 niejednokrotnie gościliśmy młodzież ze szkół średnich podczas gier terenowych po Wydziale Mechanicznym organizowanym przez Wydziałową Radę Samorządu Studenckiego Wydziału Mechanicznego. Podsumowując, w sezonie 2025 wzięliśmy udział w 3 konkursach. Challenge Eco Green Energy w dniach 14-15 maja w Nantes we Francji, Albi Eco Race w dniach 22-24 maja w Albi we Francji, Shell Eco Marathon w dniach 10-15 czerwca w Kamieniu Śląskim w Polsce. Mamy kolejny rekord. I to nie byle jaki. Debiutując pojazdem elektrycznym w formule klasycznego ekomaratonu osiągnęliśmy wynik 233 km na kWh w przeliczeniu 2112 km na litrze benzyny 95. I mamy to. Ale nie zamierzamy się zatrzymywać ani na chwilę. W sezonie 2026 dla Ecora U3 planujemy stworzyć nową wersję karoserii, by wykluczyć problemy ze wzrostem kierowcy oraz poprawić kilka innych problemów. Chcemy również poprawić zespół koła napędowego w celu zmniejszenia luzów na łożyskach, przystosowania go do przekładni łańcuchowej, a także wykonać nowe sprzęgło. Niestety aktualne zostało nieodwracalnie zniszczone. Planujemy również sprawdzić koncepcję przeniesienia napędu przy pomocy przekładni łańcuchowej. Jeśli chodzi o kwestie elektroniczne, to chcemy poprawić projekt płytki PCB. Co za tym idzie, wiązki elektrycznej pojazdu. Ponadto chcemy zapewnić kierowcy nowy, precyzyjniejszy i łatwiejszy w obsłudze prędkościomierz. Dla Eco 2 Electric zmian jest zdecydowanie więcej. Poprawione piasty, sprawdzone w tym sezonie w Eco 3, by poprawić osiągi. Poprawiony układ kierowniczy. Wiemy, że obrany kierunek zmian był dobry, ale mamy kilka nowych pomysłów, by było jeszcze lepiej i by uniknąć problemów, które wystąpiły w tym roku. Uproszczenie procesu ustawiania zbieżności kół. Chcemy uprościć ten proces, by móc szybko poprawiać ten aspekt podczas zawodów. Przygotowanie pojazdu zgodnie z najnowszymi wymaganiami Shell Eco Marathon. Ułatwienie prac serwisowych przy pojeździe. Ujednolicenie elementów znormalizowanych między bolidami, by ułatwić pracę i móc łączyć zadania. Mamy tu na myśli jednakowe obręcze, opony czy układy hamulcowe. Nowe mniejsze baterie z myślą o ekomaratonach. Osobna bateria zasilająca elementy pomocnicze typu klakson. Nowy, precyzyjniejszy i łatwiejszy w obsłudze prędkościomierz. Dalsze prace nad odpowiednim wysterowaniem silnika. Jako dział programistów w nadchodzącym roku planujemy skupić się na udoskonaleniu przygotowanego rozwiązania oraz pełnym wdrożeniu kompletnego systemu telemetrii, który umożliwi jeszcze efektywniejsze monitorowanie i analizę danych. Dział marketingu planuje przede wszystkim kontynuację i rozszerzenie bieżących współprac, a także pozyskiwanie nowych partnerów.
Udział w pikniku naukowym Polskiego Radia i Centrum Nauki Kopernik, może również w innych wydarzeniach tego typu. Dalsza popularyzacja polskiej nauki i studiów na Politechnice Łódzkiej. Rozwój social mediów zespołu. Jako zajawkę na przyszły sezon mogę ujawnić, że prowadzimy już rozmowy dotyczące kilku nowych współprac. Ostatnio mocno pracujemy nad naszą stroną internetową, a nasze działy techniczne pracują nad kilkoma ważnymi projektami. Zapowiada się naprawdę ciekawie. Na koniec chcielibyśmy podziękować naszym tegorocznym partnerom. TB Painter Projekt, Veoli, Strefie Drukarek, Arpa Print, Drink ID, Hardtechowi, BioLeo Cosmetics, Igus, firmom Edred, Rally Shop Easy Composites oraz Wojskowym Zakładem Lotniczym nr 1 w Łodzi, które postanowiły docenić nas w mniej oficjalnej formie, udzielając rabatów na swoje produkty. Dzięki temu nasi kierowcy otrzymali nowy, komfortowy sprzęt, zespół miał zapewnione pyszne posiłki, pojazdy zostały naprawione i zyskały nowe malowanie. Wsparły nas także jednostki Politechniki Łódzkiej. Wydział Międzynarodowy IFE, Wydział Mechaniczny, Wydział Organizacji i Zarządzania, Wydział Budownictwa, Architektury i Inżynierii Środowiska, Wydział Chemiczny, Wydział Inżynierii Procesowej i Ochrony Środowiska oraz Wydział Fizyki Technicznej, Informatyki i Matematyki Stosowanej. Na koniec roku wywalczyliśmy także kolejne 30 000 złotych w ramach Rady Kół Naukowych organizowanej przez Samorząd Studencki Politechniki Łódzkiej.